Ani mung Arun Debbarma kami hingke Murabari district Kuai belai kerui ni besar tongmani puilawa ani mas sama belai kerui ani baba hingke wa pali rawa sari wo ani ma hingke belai kerui ni bai bati rawa bawa cari amo kerui ni kerja jadi senang puila ni sini mas hang kusi mani belai kos tak kusi wo ano puilawa no an nok wo ani dada khoroksa tangbo ang khoroksa te ani menai bukhuk kunui tongmani ani yakre kare kan botikya ani menai kusi te masa berui tonggo botabu tongko boni yagola seng school poriwo sin ma babu seng school porinan seno rohoro ang puila hake Murabari JB school ojakan porika bo class 5 jora ke aro pas mani yagulo ani dada no bahaino ana bahaino goyam phang high secondary school porinan bagai seno class 6 taisa porti kharika class 5 pass ajaga belai student kabang phano master ekdom gurui 700 600 700 student nogo master tongo sini uttom Debbarma te masa tongo bini logiwo asis dotto asik master gurui te school hamyani bisingti phano total metric porikha ni ro prai 75 student metric lai an dada bo ajago no metric wi pass ka Kollanpur high secondary school porti khaja abo nok bai 7-8 kilometer mo chalo ke school thangka ke 1.5 घंटा himna nango haike 1.5 घंटा himna nango haipano 11 pass ngoi 12 jora porika 12 final renani tongmani 12 test pass klaika 12 final jefuru inani hunai 9 din ni pore 12 final naklayo ajaro hangke belai परिस्थिति hamya bai nokni utuloi dophani bagai sacrifice phaina hunai kaisa gerilla সংগঠন মানব খরকা থামনি ইয়াগুলো আনো ফরেন কান্ট্রি গটলাং থাকা ফিজিক্যাল ট্রেনিং এই ছেলাইনি ট্রেনিং অবাহাইরক খারিকা বিভিন্ন সামঙ্গ বেরানি চেংখা আফরু রগ বেरै বেবাক সামং হামিয়ানা মা কাকিয়া বেলাই খাইयै বরনো বুদি মা বুখা বুথারদি মা বুথারকা ককদি কি মা কখা তামনি হিংgai जों tibo senior borok tongma bai जों tagi jangma bai जों ma khlayo belai sumsok ekdom kuplung khlaisu kadru borok abo masa mangnai abo hake buthaja gya ani yaktei prai borok kai buthajak ke belai sumsok kotor bo khlaijak tong afro ma ma surka guli khlaibo ma kokha omo hairo ajaga tongkha prai 8 বছর কাছাকাছিয়া gerilla jibono ke boni yagulo hangkai din sansa belai somoi hamiana bai जों manjakha kaisa border जों border parangna naitongku BSF rok bai manjakha manjagoi somoi hamia bai romitlang jakha jelo dajakha bujakha tokjakha ma tongkha jel logo haikino ulokhe sini no jel logo sini ma babu hobo naikha daimani yagulo nogo phekya nogo phaipurubo haino hai ani poribarok bapru sugya gori jano belai gori bai जों aprubo saya sugya jano hito ang baire thangmani bai ani ma bo belai wana jagoi ekdom kera hai thana taka ke babu bo haino sa katham tong ma bo haino hai ang bo nogo gori ani bai ban rok bo gori ni bai subalai me ake bo ke babu bo haino kai sari bang no agbo Afru jimi belai samwng kaisari mabai tau panci suriga gozarok kata jaka sinong babu amo hai saya tu jawa tong to jamuni koni yak ulong kai ano ma bawo song haino hai kiri jagai bayar rogat thunani hai kiri jagai ano kajak di daya apa lagi kai haino hai an guri ba haino bobo gerela jibu thangja kono bokhai gerela jibono thangja kono saking baria no tong ko kai kono manjak ke kai to manjak bai ba an beri no nahar kai no kajak lai mani mang an beri no kajak bai an beri sau sengasu geriya pangkhano haidi geri ni sangsane sen sau chu kana kai to ni le tong ang kai de ba mai arong kono ni ani ni ano bagi bai belo ko na do ko thau ke ha to ro angwa su kon chu mai ya dik Bible point na rok sengkha rai Jesus Christ ni ko ham sijak ma aja Bible ka amwan suka o jaga ro si kok bak ka thar sijak ham rok sijak hu ko sijak ma no ke amwan suka Jesus Christ ni ma ha pele ani ma bo baki boxer ma bai belai khakla rok saja go sori rok saya ekdom jara rok ni to ke baptism ni man ya golo diruk jeng kunoi no pisang ni ani beri ba tangwa su no tangwa su jara no isa phono somoy no sibina na ya bo nogo kam khaike ang bayre phono samung khayo ama ke su sole nai kaitan ma bai diruk sa sai ang kaitan ma man ya golo ani no rabat ba kan makai kya wa pharam bi tongo musuk gobang makai ribo omo hake sing diruk kaitan ma bai chi mal wa tongo sa sai kya no kung sa sai kya ni tabuk rogo hang kai rang rok ri rok yang ni phayang ni ji saimya burung kaitan ma ma bai ka hake no hi diruk ani ma samu kunai borok bo mang no ni English medium mo ko na jora mangkha kaitan ni ma bai
rang rok bo haino jefru nang tongo afru no rang biang ni biang khlaiwi ani pocket no kunu khai sokai jefru chini msang sar ni kok dongbai khlaiwi singno jefru global disciple ni tiyei singno jefru lead ni director training ni lead ni bagwi singno jefru training ni no ringo afru sing khai training dikha training 6 din ni training mo sing lead bahai ke khainai মানে লিডার দফান লিডার বাহিকে নাই বা খাইসা খ্রিস্ট লিডার বাহিকে নাই samwng kotorno thirwi mangkha jora kahamni bai ge tabuk ang wansuka je leader bahike nai dophani leader phanang thun jistan leader phanang thun leadership bahike nai o leadership ni bagai ang jisuni thani tak basaja leadership bahike khainai anga training manjak gai ang haina hai paithako mono sanai kaitor ni mannai rok কোনো denomination বা মথা হইতা তংনি কাইতর সিনর মথা সামজা আং নিজি সি মথা আন সাকসি মথা ওমা হাই রেবান সুকই বরক তংনাই রকসে বরক সি সিস্টেম মাননাই রক আং নিজি মানজাক আং ভবিষ্যতব আ লিডারশিপ ni tuino ang ji training prapto klaiman marok aborok ang belai khlai jisuni sakri samnan bagai ang sai tongnai ge ang tak sai to botongo ang khlaina ni bo khikhi dengui tongo tak sai ge asuna